Niyoli zogói en hoilé, niyoli aró hoçé zaibou de, zaga táa no foribó né. Añáráttu niyolilé yó híyot, morilé yó híyot. Foóila cúrur mazé toó tará mukké hoóil de, añára hámela goríyum, tuáñra fara sári neli zogói, énlla hoóil de. Te yiánoré tará nodoraiyóre kessú báiyain neli giyé dé asé, ar kessú noniyóle. Assalamu alaikum. Aijja 18 tarík, 6 mac, 2024. Añár torfóttu onorá beggúnoré Eid Mubarek. Hás gorí aijja aágilam boi onorár muúntun kessú Uttor Arkanor ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí Uttor Arkanor zennán Mondu toónor uttore Hañírfara hoi zaga asé. Yiánor mazé aijja 2 din 3 din lóti ek dhoilla báfe larái solér, pablikor uore zulúm solér. Tóile mor báiyain, onorár muúntu aijja hé hás gorí Mondur uttor agagurar kessún hóbor hoiyúm onoráre. Toi giyói de háilla becicá zagar mazé Eid fori félaiyé. Añárar Arkanor mazé, Mondur elakar mazé agagura ekkumáti Eid fori nofaré, kessú kessú farar mazé héndilla sussár gorí Eid foijjé de asé, ar kessú kessú farar mazé Eidor dón fori nofaré. Toó tará héndilla asé ze ókkol goijjé aijja foribólla hoiyóre, zenne 18 tarikor din, Eidor foror Eidor din foribólla hoiyóre tará asé ze gorí raikkíl. Te hás gorí Hañírfara hoóde zaga yiánor mazé giyói de rait ibár mazé, 12 wáttu 12:30 wá uggúa bazé, tunor mazé militerir torfóttun kessú bom hámela gorí, bom mariyóre bicí gór ókkol luksán goijjé. Zene ki Hañírfarar Borfara, Fosímfara zaga yiánor mazé kessú duwá dhoóñr dhoóñr átiyar mazé de héndilla hóbor faa giyé. Entú de asé duwá manúic gáir óiye, uggúa maiyafua manúic, uggúa morotfua manúic. Toi maiyafua manúicor fidhákottún funor mangol hoóde yíñot foijjé, morotfua uáttun ranon sai foijjé, endilla bicí gáir óiye, taráttun ehón bicí dhoor adde tará dabai gorí nofaré, hás gorí Bangladecór hékule fara bolla tará kucícor mazé asé. Onorá añára beggúne dua gorí, Allah taráre zanor hefazot gorók, ar tará monzil moksud foijjonto foóñsi farók, zene ki dabai gorí fare de héddur foijjonto zaibolla onorá dua goró. Tóile mor báiyain, étarare no Eid foitto nodile, no háfiya goitto nodile, zendilla niki tará yontu 2 din age elan goijjíl, Hañírfarattún tuáñra manúic neli zagói, tará Mog bagi ókkol héstan loi de Hañírfarar mazé, tará neli zate goi, utará neli no zagói, kessú kessú báiyain neli giyé goi, za kessú tiañ foicá accíl, tará hín Mog bagire militeri diyóre, Mondu toónor uzu kessú giyé de asé, ar 250ttú 300 lóti manúic ehón Hañírfarar mazé asé, zennán Fukfara buli hoó yiánor mazé. Toi yiánor mazé ódde zendilla accíl tará neli zate goi, kintu tará ehón nelto noder, Mog bagi hoóde tuáñra neli nofaribá. Toi yá farar bútore zendilla báiyain asé, tará hoóde zadde itará añára nelto noder, dhál hísabe estemal goríbolla, zettunor mazé militerir torfóttu mara cúru goríbo, héttunor mazé añárar muúntu diri beggún mari félabolla tará kucíc gorédde. Tóile mor báiyain, farattú manúic neille de iín hoçé loi giyé, iín ki goijjé héen hoilé, iín de asé lizaiyóre tará ekkán murár háñsar mazé aijjé, zeén niki taráttu mari félaite cúbida ófan, duniyai nodeké fán, tará baár kúle niyala bilor mazé noóre, murár ek háñsar mazé nizaiyóre tará cúndor gorí tará raikké. Zetún mari féla foré, zetún mari féla foré. Zeén niki búzi dhoóñr ma goijjé de, toóñca híba ódde. Toi raitta zennúa bom maijjé, hétar militerir torfóttu hámela goijjé, iínor mazé zaga hondilla óiye de onoráre aññí bidiyó dhákoittú dir, só, abasóre bon gorí di, endilla mani gór ókkolóre báñgi endilla óigiyoi de, mani endilla gór óigiyoi héen hoilé, ar manúic moijjé, manúic dukká nofaitó, ar héçe hondilla manúic nodhoraitó. Foóila cúrur mazé toó tará mukké hoóil de, añára hámela goríyum, tuáñra fara sári neli zogói, énlla hoóil de. Te yiánoré tará nodhoraiyóre kessú báiyain neli giyé dé asé, ar kessú noniyóle. Toi tará directly dhoóñk lagaite lagaite ek motor mazé Eidor agor raitor mazé aái, Eidor foror raitor mazé aái mailló diya. Toi éçe foóila cúrur mazé uggúa báiye ekkán kilif ó diyé añáráre, aññí kilif fán onoráre fúnai. Giyói de háilla zennín tará dhoóñk lagaiyé militerir torfóttun, Mogor torfóttun. Héçe de asé beggúnor nodhora. Tará óde kurban goríbolla, Eid foríbolla, óile noóile añára mora. Moribólla tará entezaror mazé accíl. Zendilla moribólla entezaror mazé accíl, héndilla tará mari félabolla e rasta loiyé. Toi hás gorí añára decór baár ókkole zetará cántir zagar mazé, cántir decór mazé así, añára dilor sáñte mor báiyain tarálla dua goríyum, Allah zeén niki taráre zanor héfazot goré, hén hoói. Toi bái abar 1 minit kilip fán fúniso, forottí aññí zaiyóre onno lain loi hotá hoói, age onora ei kilip fán fúno. Yáwa Mondur hálot ehón thánda zodder, kurban no goré, kurban aiyédde háilla goríbo. Toi niyoli zaito goi hoiyé hoódde no niyolibo, eçe honíkar hotá híine, honíkar asór no gorér. Maincé hoódde kurbani goríbolla, zar zar kurbani loi te aiyédde háilla kurbani goríbolla boi táikke. Te kurbani goríbo. Ki tará niyoli zaito goi bóli hoilé ki añárattú niyoli zaga foribó né? Niyoli aró zaibolla hoçé zaito? Zaga tána foribó né? Niyoli zagói en hoilé niyoli aró hoçé zaibó de, zaga tána foribó né? Añárattú niyolilé híyot, morilé híyot. Toi maincóttu niyolibar honó erada yó nái. Ar tará statement niyalai di aró ziyán maincóre dómki dir, híyane maincóre honó asór no goré, zar zar boitta tete asé, añárattú háilla kurbani goríbolla de asé toiyarir mazé asé manúic. Toi hé dura hóbor. Ji, ji, mor bái, cúkuriya. Mor báiyain, onora fúni faijjó, e bái báiye hoitó saádde, mani tará ek din fissá kurban fuil goillé yó, tará asé kurban, tará utará statement nalaiye Mog bagir torfóttun, tuáñra tuáñrare zaga háli gorí diya foribó, endilla hoiyé, tará Mogor híinore no dhora, añára Ruáingga koume, tará no dhora kiyá, añára ki hoçé zaibó? Tuñí aññí bafi onno zonor hotá félo. Añárar femili iín hoçé zaibó? No Bangladecór hékuliyó zai no faillé bodhar gorom, no ítara hoçé zaibó? Beggún zak dóri ekkánor mazé mori zaigói faribó. Toi tará moribólla héndilla toiyar asé. Toi añára, ítara statement niyalok goi, bidhibi gorí hók goi, aiyóre guli marok goi. Añárar din añára falon gorí zaiyum, zendilla añára kurban gorí bosór zibon bór, endilla añára kurban ó goríyum, baade añára zendilla nomás fora foré, endilla nomás ó foriyum, añárar zetunot mari féle, hétunot mori zaiyum. Main hoói, farar manúic ziín bútore 300 accíl, iín de asé 100 lukor uore accíl, hás gorí onorare hañçi farar hotá hoóidde. Onno mikkár hotá forote zaiyóre hoiyum. Tóile ítara héndilla accíl hísabe raitta toó no gúnza. Tará kissú manúic Fugdháktu zeéndilla mura zaga asé, eçé zaiyóre tará raitta asór loi táikke, abar fore fuáñitta gorí thaimor mazé, górot zar góror mazé, aizar góror thaimor mazé tará hámela gorí gorí héndilla duwá maincór gaar mazé háñtiyar foijjé, duwá manúic gári óiye de héndilla óiye diya. Tóile mor murubbi ókkol, duniyar mazé sóiyi insáf goróiya nái de né? Añáráre endilla ektorfíya gorí gorí tará Mog militari beggúne mili gorí ek dhoilla báfe zulúm gorédde, añárar gíne engorí saái ke táikke? Añárar gíne engorí saái ke táikke? Añárattún úñciyar zagói foribó né? Añárar koum ek koumot mazé fúrai félaidde né tará? Zendilla niki Butidong hári loiyé, Butidong sáf gorí hári loi félaiye yala Mog bagi militari torfóttun. Tóile ítara Butidong loi félaibo de, yam Mondu loi félaibo. Fottí ze farar mazé manúic asé, hé farar mazé ek dhoilla báfe hétara hámela gorí zaga háli gorí de abar. Zaga háli gorí di baade yó tará háli gorédde hondilla só. Héntu hañr farattú onno mikká zate zenan, hál fara foré háli yíanor mazé zontu matá gonot 2000, 2000 thiañ lor. Dár goddé foran basabala zar goddé eçé thiañ loi loi fargarar militari Moge. Eda dini uggúa. Moge militari Mogore marer hén hoódde hañsá mor báiyain, ín maredde noó. Añár nozdikor mazé maredde ín mazé niki hátta dholar mazé furi mas more maincé uggúa héndilla hoó, Ruáinggare maribar cómot mazé Mog moredde hén dini ó bái, ín Mogor maredde noó. Zodi ke tará Mog loi militari loi maredde óile, tará ekzat larái goré fana onno mikká zaiyóre, tará dini uggúa ham kiyá goré. Zeén niki yahónor mazé Ruáinggar goru ókkol loi loiyóre Moge, militari fúañti miyai miyai hár. Toi tará zodi ke uggúa noóile ekku fúañti táki giya, ekku fúañti hái giya, ze farar mazé Mog nái, Mog ek kinare, zai tará telifón gorí hoó de. Mani folana háñsali maro, Fukfara bái hé buli maro, Borfara hé buli Fosin háñsali maro, héngilla hoilé, utar militari zaiyóre mariyóre Ruáinggar faragún endilla zalai de. Báñgi suri etó tor gór. Saf, tonnal zodder giyé de ailla, raitta uddon, zóror thaimor mazé, zendilla niki Butidongor mazé, farattú manúic ókkol niyalai diyóre tará zaga kobza gorí félaiye Moge. Thaim híbar mazé accíl de ki? Hóran obosta, mani fúana thaim, rodor thaim. Ehón Mongdur mazé ze mamalagún ói aiyér bairor thaim, yá Junor zodi ki 18 tarik óiye de óile, Añárattú direct Barecá e thaimor mazé añárar decór mazé al sóde, alor ham gorí zala félai din e thaimor mazé. Mumor mas Julai zeilla aibó, Julair mazé kúb doros zor dibó. Añár femili, añárar ma baf, bái boináin, iín zaibou hoçé, tákibou hondilla gorí. Yián añárar zimmadar zetará ókkolar decór baáre ar bútore zedún lidar ókkolar ar siyasi koumolla báfa sinta gorér, iíne ki báfito sár? Añára cóñço boro beggíne, añára dhoóñr zetará añárar zimmadar ókkolar, taráre añára bicí ázur gorí hoiyéri. Añára onoráre onuród gorír, tuáñrattú hámaka añárar koumor uore nozor diya foribó. Mumkin thaim aiyé diba bicí hóraf thaim. Añárar Arkanor mazé zeénne Julair mazé zodde, iínor mazé tuán defán, ek lattár mazé 2 mac, 2.5 mac, ek lattát ek dhoilla gorí zodde. Añárar femili iín gór ókkol báñgi feledde, iín zaibou de hoçé? Háibou de ki? Tákibou de hoçé? Onorá decór baár kúle dhoóñr dhoóñr decór mazé, zaze kuthár mazé esir umá gúnza gúnza eri biribi gorí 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 añára insáf tuaidde hoór. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, tuáñra insáf hoóñtte tuaibá, hoóñtte insáf tuáñra kén faibá? Tuáñra faile aññí onoráre ek hotá rikuwes be goríyum. Zedún añár Ruáingga tonzim ókkol asé, tonzim beggúnoré dabot di, añárattú sóuwa háñtto tonzim asé, dabot di uggúa gorí, añárar lidar ókkol zetará baár kúle asé, tará sáñt di. Tuáñrattú añára átiyar loi, añára átiyar ókkol sáñt de hoó foribó né ki? Tuáñra baár decór mazé en hoói nofaró de añára becók zani. Kintu tuáñra híyan hoó noforé, dilor bútottún gorí fari. Tuáñra thiañr maiddóme modot goró, lekár maiddóme modot goró, tará bútore ham gorók. 100 luk ói zodi ke mara cúru goijjé engole, utará zeénnin Mog bagi asé, etará Ratidongottú loti kobza gorí erikká aiccí diya. Ratidong, Ratidongor mazé ehón Mog beggún Ratidongor mazé, Mundúr mazé nái. Ruáingga mor ekkáte mari féla bolla. Busidongot kobza gorí félaiyé, yián Mundú dóijje, añárattú yala Mundúttu loti cúru goró. Añár koum zeénnin hátiyar dóijje de asó, mor báiyain, tuáñra zodi ke sóiyi Allaré sai, añár koum basabolla, Islami dinolla jihador mazé laimmó de óile, onorá lamo Mundúr hé buli. Ya onorá zero pointor mazé, zero pointottú cúru gorí, ekku marat, aste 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 no manúic mora foribó. Añár koum, añára Islam dórmo manoiya, Islam dórmo hoó diba endilla jinis, moille yó jonnot faiba, ziyanda tákile yó dec faiba endilla. Añára gín zeénnin cóhid ó hín no more. Acá gorí de onorá añár hotáttun kessú buzí farór mor báiyain. Onorá añárar tonzim iínoré uggúa gorí ham gorá do, noóile añár koum basonnán namumkin ói no fare. Añár koum ekzonó no táibo. Yehónor thaimor mazé óddon, e Mundúr uttore, uttor Arkan yiánor mazé har femilittú hozon hoçé, endilla fatta sára óigiyoi. Baf táile fua nái, maa táile baf nái, endilla. Zattú zan ziyór mazé sefti lage, zeén niki Allar nobi Allaye hoiyé, kiyamotor math zendilla óibo. Ehón añárar Arkan kiyamotor mathor dóilla óigiyoi goi. Ekzonor talac ekzon no goré, zar foran te basabolla, ya nofsi, ya nofsi. Ó Allah, more basa. Mor báiyain, beci ocántir hotá, beci córmor hotá. Añára Islam dórmo manoiya hondilla fisá giyói. Aijja Arkanor mazé odún Bouddo dórmo manoiya kafer, etará moitte no dhorar, maitte no dhorar, ze ham añárattú gorá forer, hé ham aijja tará gorér. Kiyólla bazi ókkol, kiyólla? Ki soódde tuáñra? Tuáñra decór baár kúle duñror, ei asé ze kuñçó baduror zaga zaga ei miting goror, ki goríba de? Dec tuáñra de no faiba. Dec no faiba de no faiba, koumó fúrai félaiba, koum dóngco, koum fúrai giyói. Koumoré yehón Mundúr mazé ze plan goijjé tará, uçí zoogói engole zaga foribó. Ki goríba noóile? Añár koum iíne ki goríbo? Añár pablik iínoré no noder honó tonzime sáñt, no noder honó lidare sáñt, dairek ammúko sáñt kiriya. Zeénnin añárar lidar maroiya ókkol asé, zeénnin añárar ektivist ókkol asé, zeénnin añárar hátiyar dóijje de dhañthi ókkol asé, beggúne aguru sáñt kiriya. Tuáñra hátiyar kiyólla dóijjo? Tuáñra dabot di, mosjid mosjid mazé dabot di, zaga zaga dabot di, añára ódde maincólla dabot dilam. Larái goró goi ói. Hoóñtte goríba de larái, koum fúrai baade. Kittó? Arkanor bútore 5 lak 10 lak Ruáingga accíl dé, kintu 3 lak, 2 lak, 2.5 lak furai giyé né? Ar 2 lak, 2.5 lak asé né? Kittú no laibo ar dec. Dec giyói. Dec giyói de giyói, koum ó furai giyói. Zen, ya, tuáñra zendin baár decóttu, dhoóñr dhoóñr dec ókkolóttu Mogoré sáñt dór. Moge noóile añáráre dec loi nodi faribá enkor. Tuáñra dilottún iman nili giyé goi. Tuáñráre Allaye yó dec azad gorí nofaribó. Héen hoór tuáñra. Mogoré baf dhakór, Mogoré maa dhakór, Mogoré bái dhakór. Mor bázi ókkol, mor báiyain ókkol. Ki soódde tuáñrattú eéndilla lage néki? Mani Mog beci hímmot ola, Moge dec loi faribó de, Ruáingga kiyólla dec loi faribó, endilla endilla lage tuáñrattú no? Añár Ruáingga koum ekzon loiyóre uggúa uggúa cíngo. Añár Ruáingga koum yó dec loi diyóre añára Ruáinggare bosobas gorá faitto. Añára Ruáingga koum zeén hátiyar doijje iínoré añár zeén activist leader ókkol asé, tará sáñt no donor zoriya añára eddúr fissá fori giyói de. Báfa sinta goró. E koum iín basaibá de hondilla gorí báfo. E koum iín zodi ki tuáñra basaibálla no báfo goilé, tuáñra dóngco zaiba goi, tuáñrar hamani bon ói zaibo, tuáñrar rasta bon ói zaibo, tuáñra firi zenno bedi zai faró, firi zenno plane or ticket for, tuáñra teba bon ói zaibo. Eén óile mumkin thaimor mazé onorá báfi saiba buli acá gorír. Eén idor mazé añár femilir tomáca hondilla. No gór, no bari, no zor, góror sanir tole, zor dile bizor, rod dile fuar. Foran kura sore siror talar mazé zeban, hottún more háiba laibo biccac nái. Éilla tomáca. Acá gorír de onorá decór baáre bútore zedún asó añár Ruáingga koum, beggúne Allar hañsé át tuli, añár koum iínolla, Arkanor bútore ziín asé Ruáingga iínolla dua goríba. Acá gorír de mor báiyain, onorá añí kissú hotá buzái faijjí, hás gorí añár video gán eddúr ma fúrai dilam. Hás gorí video fúra foijjonto sai diyan Allah buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.